Республикӑри ял хуҫалӑх министерстви ялсенчи пурӑнмалли вырӑнсене хӑтлӑх кӗртессипе ирттерекен конкурса пӗтӗмлетнӗ. Пурӗ ҫак проекта кӑҫал 5 ял хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Комисси вӗсенчен виҫҫӗшне суйласа илнӗ. Вӑл шутра Канаш районӗнчи Хучел, Вӑрмар районӗнчи Ҫӳлти Кинчер, Комсомольски районӗнчи Урмаел ялӗсем. Ҫак программӑпа халӑх пуҫарулӑхне те хавхалантарма палӑртнӑ. Ку конкурса ултӑ ӗҫ тӑратнӑ. Патшалӑх укҫипе Патӑрьел районӗнчи Турханти Алексей Кокель кил музейне юсама, Ҫӗрпӳ районӗнчи Сӑнав поселокӗнче тата Рынкӑ салинче спортпа вӑйӑ лапамӗсем, Куславкка районӗнче Кунер ялӗнче каток тума палӑртнӑ.